2020. TSF tamo tamo khai chini besibak borok thani no lack of knowledge chwng sai maya. Phiya bebak samung je manwi tongmani a jora TSF involved. 68 ni simi jemon Kokborok second language, Kokborok je Tripura state ni language wngkha, ar 100% credit TSF. ADC manchini, je TTADC chini lifeline tabuk hinjago chwng kaisa asai tongo abono simi. TSF ni joto 100% aro contribution. Je chini culture, heritage, rignai borok je kanwi tabuk chwng tong tongmani. TSF ni. Tini NIT o je chini borok porima tongo reservation 31% o 7.5% tongmani TSF ni. Agartala Medical College o 2009 o chini borok ma poriya wngwi medical ma poriya joint entrance problem o. Aro bo chwng solution khai rikha TSF. O joint place tini bumung swlaijak tongkha. Abono teisa movement khaiwi narakha TSF. Robi Liton bwtharjagwi bini bagwi chwng lagatar continuous movement khaikha. Ultimately chwng amro success romri maliya, but chini je samung khaimani aro TSF tini post jara professor, assistant professor 2017 o reservation twlangjakya. Chini borok candidate tongwi, borok fulfill khaijakya. Abono bo chwng movement khai solution khaikha TSF. 2017 o Agartala o chini borok rok bujagwi 200 jon borok moto Tripura University o porinai distance education o exam ma riya, fail wngna nang tongkha. A jaga o TSF thangwi solution khai rikha. Amai kok khaikha. Kwbangma borok question sabo TSF tamo khaikha. Nogo achugwi social media o swngo TSF tamo khai. TSF biyang kwma. TSF no kebo ri chari toriya. TSF no nwng vote ri pass khariya kho. TSF jekunu issue o, jekunu samungo chwng achugwi tongya, chini je lama tei chwng choli tongo. Aro kebono chwng advice nangya. Nogo achugwi sudu blame khainani bagwi simi chwng TSF khaiya. Oro kwbangma borok chwngno swngo. Ang o borokno swngnai, nogo achugwi simi tongwi kebono advice nai rwdi. TSF ni samungno nwng naisikdi. TSF ni samungno aswk TSF khai tongo sinse, tabuk jora chwng compare khaijago, swngo koyekjon borok tamo khai. Jephuru je borok jemon rokni teacher, teacher o 31% maintain khaijakya. Teacher ni borok chwngno sapaiya chini bai khaidi. Nurse chakri tangjakya chini borok. Wanjwi khe fulfill je sorkar je maintain je policy 31% abono fulfill khaijakya. Aro TSF khorokma tisao. Nini thangnai yaron technical porinani 50 jon tlango, a jaga bo 31% chwng maintain khaijakya, aro bo chwng solution khai marikha. Kokborok diploma paijak, PG paijak, hajar hajar kwlai thangkha chini chwrairok. Ta hajar kunu school phano Kokborok teacher permanent kwrwi, college o kwrwi, university kwrwi, bini bai khorang tisani bo TSF ni tisai tongo. Saimaya kho chwng bwswk jora success wngno, but chwng abono haino phiyok ta riya. Chini tisa singnai. Bet TSF rok amo hai khe tisai tongo. Tini thai da jombo sai kwlangkha chwngno, muitu khai kwlangkha. Shillong hostel, se Shillong hostel o CPM ni amol ni simi chwng Radhacharan Debbarma CM bini thani memorandum rikha. A time o borok tribal welfare versus TTADC. Kaisa le kaisa blame khailaio. Amo chini under ya, bini under ya. Amo hai khe CPM amol paikha. Tabuk BJP IPFT amolo minister form khaimani logi logi no TSF rok sei tewisa Shillong hostel no construction khaina bagwi chwng sudu Shillong hostel ya, Tripura ni kwbangma hostel no romwi special Shillong hostel no twi chwng thangwi memorandum rikha. Kok rikha, instant bobo sanction khaikha, ang je khwnaman 10 crore sanction wngkha sei Shillong hostel ni bagwi. Phiya ba kuno ekta odrisyo karone tini sei samung tabuk pending o kwlaijak. Chwng obono twi chwng inquiry khainai, chwng swngwi nai. Already sanction wngjak, CPWD thangwi inquiry khaijak. Phiya ba Shillong hostel tini tangwi omo hai kwlai tong. TSF sudu omo hai movement no simi ya. Sara Tripura o borok swnam tini, leader swnam tini, bebak jaga TSF. Tini kwbangma chini leaders, political party wngwi mano, Different different political party. A jagani je leader, top leader, je lead khai tongnai, abo TSF ni no. Officer, tini o samodai hai jorao, utui pora chini bororok, bara tongwi, bosta o dawi, twiyo khiklai rijak ha pukuro. Sei chwrairokno banchi rwui tini Umakanto hai chwrai chwng admission khai rwphaikha. Bara sai ma tongkha. Abo norok sai mana nango. Phiyaba jara je sak sak klaijak borok simi sai mano. Tini exam mariya buini bon dagomo jaga exam mariya aro involve sa mangkha TSF. Tini JD Mondol kahai history ni je detection khai tongo, kwbangma borok Facebook kok simi salaio. Kuno step naharnai kwrwi, TSF instant action naharwi logi logi chwng movement khai abono chwng success khai rwkha. Madhav Barik kahai jagao CAB no chwng continuous movement khaimang khaimang Tripura, Guwahati, Shillong, Delhi Jantar Mantar je bamsak chwng khailaikha, guli chakha. Minister bai malaikha, MP bai malaikha, chini je shokti tongsa chwng proyog khaikha, phiyaba abono chwng success khai maliya. He TSF chwng siring siring tongya. Chwng koyekta jaga se no tamo TSF gothon. Oroni kaham khai class manwi 4-5 bosor jora TSF khaijak khe bo porani dik de bo successful wngnai, leaders ni dik de bo successful wngnai, business ni dik de bo successful wngnai. Aboni bagwino chwng more and more TSF no involve wngna nango. Phiyaba omo hai jaga kahamo chini borok khub interest kom. Je borok nono tatal sawi, chwng bai logi himkai chakri mano hin sanai, bini logi khe nwng himnai. MA pass, BA pass, sei CPM amlo chwng nugo, sei member, local secretary pho local sompadok, bini ukolok ukolok khasigo. Same culture, tabuk BJP, IPFT ni jora phaibo, same wng tongkha. Same. Phiyaba chwng TSF conference harago kunu beta TSF khaio hwnwi kebno chwngno osubida facility ni chwngno deny khai manglak. TSF no swkang norok ma rinai. Kunu TSF no TSF khaio hwnwi chakri riya, facility riya, khai maya. Tamni hinkai TSF bini against o kok sanani rwngo. Voice tisana rwngo. Aboni bagwi jani jani yakung bai bachana bagwi nijini manthai, je nijini manthaino sannani bagwi nwng torture khaijakmano nwng legally tackle rwna bagwi TSF ni leaders nangnai. Para para. Hoitoba o Rajbari no borok swnamwi kwlangkha, omono buchinai. After 50 years ni pore upcoming generation rok tamo buchinai sala? Borok omono buchinai, o jagao age ek somoyo phatar hani phainai rok, o bukung kolok rok rule khai thangkha, obono buchinai belai na. Omono indication ri tongmani itihas no change khainani bagwi. State Museum, Ujjayanta Palace ni mung change khai State Museum khainani bagwi borok pura, pura prostuti wngwi thangkha. 2013 ang jodi mistake khaiya khe. Sei TSF ni andolon bai 2 days continue andolon ma khaikha sei TSF rok. 2 din norok ni o Mandai ni borok bo belai belai kheno ajoro participate khaikha. Aphuru ang TSF ni General Secretary, chini borom gwnang Manob President. Bamfront sorkar tongphuru, CPM sorkar tongphuru, Communist ba sorkar tongphuru, ei airport no bar bar, bar bar, bar bar change khaina bagwi borok chesta khaikha. Phiyaba o Tipra hani Tiprasa rok kwthang tongmani bagwi tini sa jora borok airport mung change khai maliya, chini andolon lagatar choli thango, kunu dino borok abono change khai manglak. O hani raja 184 raja ithani bwsarok jinda kwthang tongmani bagwi borok change khai maliya. Sei Ujjayanta Palace ni mung rename khai maliya khalang takhuk tei bukhuk. Mo TSF ni result. Tasing sakang, borok kaidi chwng borok se swnamo khalang takhuk tei bukhuk song. Dophano hamjaknai chwng phwrwngo, norok thani chwng kunu phano ri maya, phiyaba nok dophano nationalist, nok nukna o jaga tong sai maya. A nationalist student organization TSF. TSF haini organization ya, haini chhatro songothon ya khalang takhuk tei bukhuk song. Norok TSF o yapri senani swkang slai slai khe sai mandi. A nationalist student organization, jatiyotabad, dophano hamjaknai jat, dophano hamjaknai bagwi se o dophani bagwi fight khainani bagwi se o Tripura Student Federation o hao 1968 o achaimani karon. belai kheno tabuk swlaijagwi tongo. Laibuma swlaijagwi tongo, tei swlaijaknai dige thangwi tongo. O jorao khao belai kheno kha nangnai jora, khao belai kheno jit nangnai jora, khao belai kheno hor chwngnani jora hinwi ang khao uansukgo khajani takhuk tei bukhuk song. Tini Foundation Day ni dino phano o kok sanani kwlaio. Achaimani salo phano chwng o kok sana kwlaio khajani takhuk tei bukhuk song. Dopha kwmatwi kwmatwi identity crisis wngwi tongkha chini. Bui hwnkhe tini hai dino tongthogwi khajalaiwi tongthornani jora, phiyaba chwng khe tini dopha satokjaknani kok, dopha kwmajaknani kok, omo chwng khe tini sawi o khorang holo tini Mandai khorang holo chwng tini kok sai ma tongkha takhuk tei bukhuk song. Joto chini wngnani wngya tamo future prediction. Ulo tamo wngwi man, chwng tini hai dino obono chwng bekha ma khaio. Chwng bekha ma khaio tini hai dino. Tamni bagwi chwng jotono tam salai, chini future, chini thina mane tamo laibuma agini kok salaio. Chini past ni kok salaio, tlai thangmani kok sao. Phiyaba tinini kok sabo sanai, future ni kok sabo sanai khajani takhuk tei bukhuk song. This is a very big question. Tini satokjakmani kok sabo sanai, future o tamo wngnai a kok sabo sanai. You have to take responsibility. Nwng ang responsibility mananai. Nwng ang responsibility nai hwnkhe thinango Tiprasa ni condition boro thang sogwino khajani takhuk tei bukhuk song uanama singsa choli tong. Norok tei khna khna bar bar kok. Itihas no bahai khe change khaina bagwi chesta khai tong. Sei Ujjayanta Palace ni bwskango, sei Maharaja Bir Bikram, bini yak bai swnam kwlangmani building no poito gate o sabni statue rijak tong. Khudiram Bosu, Surjo Sen songni picture riwi tamo khai rikha? Tamo buji sala aboni sign of independence tamo buji? Khudiram Bosuni murti statue ri rijak. So, jotono dopha kwmanani kok, bajaknani kok, kirijakmani kok, chwng tini salai ma tongo. Ani kaisa khajani takhuk tei bukhuk songno koimung. Kaisa sentence tamo sa. Chwng kisisa jorani bagwi phol manani muchung kha hwnkhe khum kaidi hinwi sao. Kisisa jorani bagwi nwng result manani muchungo daktino phol mana muchung khe khum kaidi, khum. Khum hwnkha hwnkhe ek bosorni bisingono o genda rok twi sotro bongo rok duibar o bari paio. Kisa jorani bagwi result mana muchung khe khum kaidi. Nwng 5 to 10 years ni bisingo result mana muchung kha hwnkhe buphang kaidi. Buphang kaidi hinwi sao kisa 5 to 10 years ni bisingo nwng phol mana muchung kha hwnkhe buphang kaidi hinwi sao. Forever ni bagwi, paiphlaiya ni bagwi nwng result kaham mana muchung kha hwnkhe borok plantation khaidi hinwi sao. Borok kaidi, borok swnamdi. Borok swnam kha hwnkhe forever ni bagwi, thwiphlaiya ni bagwi nwng result kaham manai. Ei TSF tini sa jora chwng bono samung khai paio. Chini society o chwng leader swnamo, make a leader hwnjago. Yak tamo mui tongmano. Sukumui Debbarma jono je tini sa jora samung kai kwlangmani bini aim and object no bo khai phlaiya, bo khai paiya. O samungno chwng khainani bagwi se chwng tini yapri himlai tongkha takhuk tei bukhuk song. Borokni imang, borokni vision no, o hani Tiprasa rokno sajak kuchugo kari kwlangnani bagwi o result, o samung khaimani khai phlaiya bano chwng tini khailai tongkha takhuk tei bukhuk song. Mo ang nwng swnam kwlangmani ya. Mo kwthar. O TSF wngkha kaisa kwthar, pobitro kaisa organization. Oro ereng ereng phailaikha, tei wng salai saman sai kwlangthaka chini thanai. Namo tongo, society ni thani, ani dophani thani. Chwng thansa khai, ekjut khaiwi, mono chwng fight ma khainai, fight, songram, struggle, abo ma tongnai jesa khe phano. Amoni jora, amoni bagwi norokni somorthon, norokni chubachu belai belai khe nango hinwi sanai ma chwng norokni thani. Norokni chubachu belai belai khe nango. Ang khaijong khaimaya somaj poriborton. Changing. Norokni chubachu belai belai khe nangnai kha takhuk tei bukhuk song. Chwng ma koinai society ni thani, dophani thani chwng ma sanai. Awareness camp ma rinai. Lama lama thangwi chwng awareness camp ma rinai. Parents rokno ma bujoknai. Cherai rokno ma bujoknai. Chini future boro thangwi tong. Slow poison habwi tongo. Slow poison habwi tongo, aste aste habwi tongo chini dopha, chini dopha o, o chang sama hai drugs jamai slow poison bis habwi tongo aste aste. Kwbangma babe chini dophano sokomorna bagwi chokranto chalawi tongo. Kwbangma babe chokranto chalawi tongo. Itihas swkmanani digi choli tongo. Chini bukurno buini dopha kaina bai chokranto choli tongo. Tei kaisa Tiprasa juborokno drugs chana bai chokranto choli tongo. Khajang takhuk tei bukhuk chwng o jaga bachawi chini tamo responsibility wngthai. Abo khoroksa khoroksa tini chwng swmai tangwi ongkharnani dorkar. Khoroksa khoroksa swmai tangnani dorkar tini hai dino ang foundation dino o kwtal achaimani salni dino. Omo no tini ang protigya khainani muchungo. Chwng kwrak khai ma bachanai, kundin bwkha ta bai di, mes kathi kongsa se bolong hopung pura chwng sogwi rimani hwnkhe, why not ang saichung tangwi ma yangnai? Saichung tangwi ma yangnai chwng. Mes kathi kongsa se bolong kotorma kotorma sogwi khi mano. Tangwi chwng khoroksa khoroksa dophani bagwi samung khai chwng tangwi somajno poriborton khaiya ma yangnai ba? Mano. Age rok khe chwng orchestra rok khaiwi celebration khaio o dinno. Phiya ba tini hai phano chwng chini agini dinno chwng ma swlaikha, tamni bagwi hwnba jotono sio COVID-19 ni bagwi social distance, permission, tei belai belai problem ni bagwi chwng aswk program kotor khailiya.